Oh, jadi Gimana, abang pengen tahu namanya palang pintu. Bang? Ini pengen tahu, Bang, abang kudu tahu dalam dan nyerawe, bang kudu tahu kali semanan. Kalau abang emang pengen tahu jawara, ini buka sedikit permainan. Waduh, coba. Musik. Stop. Stop. Lu kenapa jadi Jet Li? Kenapa jadi Jet Li? Stop. Tadi abang ini enak banget, masya Allah. Dinyaliin, masa air kita monyet kayak Shaolin. Ganti Ganti apaan? sebotol minuman. Nggak boleh. Nggak boleh. Bang. Kalau minum aqua. Oh, Wah. Lanjut. Lanjut. Cukup. Banyak mau sedikit bayarannya sama. Eh, lu jangan ngomong-ngomong masalah bayaran. Begitu. Oh, pasti ditambahin nih.